Fasìn un zûc. Viodìn se o cjatais in 5 seconts il toc di cjarte blanc. Pronts? Vie! Il toc di cjarte blanc al è ca. Brâfs! Cumò provait a cjatâ in 3 seconts il toc di cjarte taront e narançon. Pronts? Vie! Il toc di cjarte taront e narançon al è ca. Lu veviso cjatât? Brâfs! E il toc di cjarte retangolâr e fucsie dulà isal? Sêso pronts a cjatâlu in 3 seconts? Brâfs! Il toc di cjarte retangolâr e fucsie al è chest.